Pini ladak Akashvani Diphu studio arlo Karbi lammet lamchong lapen ke lam kuru pule puta sitame lapen ke jutang ahin penang an kethek keri atum dolo, halabangso angbong alangli ta inutlo. Alangli ke maduta kalilo, Sar Kamsing Ingti. Ilitum ning karong meme alamlo, alangli non studio arlo si dolo. Alangli pen pini Karbi ajutang alam aputhak si jasemet pet chingki chingvai ponpo. Tangte aphrangsi Ingti akehai nangliphan suri suri ning kangsam kardom nangpajirlo. Akehai Rongphar sangho, nangli ta neliphan Karbi akhei ajutang jubat nim rokom thek-o kali puvoiphit sitame aman apeng pen nangkehang lapente Karbi Anglong Diphu la Radio Center pen kepachetak pon along neliphan ta man peng nangkehang apot nangliphan ta kardom nangpajirlo, kardom. Kardom kurvangthu. Ingti akehai pini jasemet pet abangke ilitum Karbi ajutang along ha phisar phusar angthun pen kevangbom lapen ke ilitum pachekak un-e pin ilitum akhei along labangke senem aron. Lasi senem pu kopilo ma, lapen senem pason ko-anlo ma, la kadokave alamthe aputhak non ove kimi atum ke kachinine lapen ke kachiniji pusitame kachiniji adim atovar theklongledet amatsi non nangliphan nanghang nangkoklo. Lasi la senem kopilo ma lapen ke senem pason ko-anlo ma, la angton alamthe than pajirmi tha. To tangte ilitum Karbi akhei aphurkimo along kelong pon mate ilitum kachethan pon akesarsar akai ahut pen Karbi akhei pirthe nangkeplangdet pen nonpu-an labangso senem kosonsi aron kedo ma labangso aputhak chethan lonang. Athema ilitum Karbi akhei ke kaprek akhei ason ke kali, aron atang akaprek do binong. Non ilitum Karbi akorte ingjir atum penang an kachehang kacheron akadure thetan mate kachehang anta kachechinine ason thek. Ahok, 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 alap. Lapusonsi kaprek akhei mate keche ahom parok atum ke je chetonglok aling ta korte ik ni si ni chehang. Pusi kalang, kalang. Sitame ilitum Karbi akhei ke monit aling amatsi ik korte muti kechehangdun lapuson ke aron ave. Aron ave. Ahok, ahok. Lapente ilitum Karbi akhei along ke kache-en kachedo pusitame arje mesen pu aling le aosopi aphan kechepachor longji lapu kali. Ahok. Lasi hako pen langdam pulote Karbi kurpho do, labangso kurpho angbong akurtin ta anihu kangthim do re. Ahok lo, ahok. Lasi hako phurkimo pen langdam pulote Ingti asor anihu kangthim ke Timung asor henlo. Pusi Voso Koida ahut pen ta chinilo. Pen Bekro Terang atum ma anihu kangthim abangke Ingti asor henlo. Ahok lo. Lake hala ilitum adam asar kechengcheng ahut ke Hemphu angjir pen Longmukrang si chepachorlo. Ahok. Lasi halaso ahut pensi kipupon. Lasi Inghi asor anihu kangthim ta Timung asor, Voso Koida, Karbi arecho Voso Koida ahutsi chepachor. Lasi halaso akai ahut ke Ingti lapen Ronghang atum ke saidudu. Oh. Wala Inghi pen Ingti atum ke saidu. Ronghang pensi pasaidu pusi, saidu saikha pusi Kalang. Chipulo. Lapen Teron asor anihu kangthim ke Bekro Terang henlo. Lake ilitum phurkimo la Thong Nokbe apai ke Karik Kropi pusi ilitum chethan, laso atengsi labangso anihu kangthim lason henlo. Pai Timung asor anihu kangthim ke Teron asor henlo. Lasi ilitum langdam na sitame Ingti asor ke phurkimo along kachethan ateng ke Hemphu pu anihu ave. Ingti asor ke anihu ave pu ta kepu. Oh. Lapuson ta arjulo. Mane penang an atum chethan Ingti atum Hemphu Arnam pu latum ke anihu ave. Anihu ave. Oh. Oh, ya, lapuson ta chethan pon do. Lasi ilitum Senem pu abang lahenlo. Je Karbi akhei ke Ingtipo pen Ingtipi ke che-en longle. Ahok. Pen Teronpi pen Teronpo ta che-en longle, chedo longle. Chedo longle. Pen kodo thulang, Timungpi, Timungpo, Terangpi, Terangpo, je lapuson ke che-en longle. Konane kelet kephet pen jongsi che-en chedo dokok pulote, laso abangsi Senem pu kepu dam. La Senem pu ke la kur hijang. Kur jon angbong. che-en chedo longle. Lasi laso senem ta Karbi aphurkimo along ke son phli si jongponlo. Kur senem, pen lai senem, jong senem, lapen senem api alo. Jo la son phli si kejongpon. Tangte, non abang ke angton pen pajirmi tha Ingti akehai. Kechengsi abang ke la kur senem aputhak angton pen. To tangte ilitum chethanpon thusinang, kur senem pulote kopilo ma? Kalang. Karbi akhei aphurkimo pen kurpi ke kurpho an do. Ingti, Bekro, Terang, Teron, Timung lapen Inghi. Ahok. Lasi jongsi Ingti atum ta son pho akur do, la son pho akur angbong ta che-en chedo longlelo. Pente Bekro, Terang atum ta, latum ta son nerkep do, latum ta che-en chedo longlelo. Halapu Teron asor ta che-en chedo longlelo. Timung asor pusitame, Timung pen Chenglok, Rongphar latum ta son thomkep do, latum ta son thomkep aro arim do-an sitame che-en chedo longlelo. Lapen Inghi son thomkep halatum sitame che-en chedo longlelo. Ahok. Jongsi konane ba komane abangphu bangphi atum jongsi kur isi angbong che-en chedo dokok pulote lake kur senem pusi pupon. Ahok. Lasi labangso kur senem abang ke ilitum kehenonei Karbi akhei, Karbi aphurkimo along ke kehenonei angdenglo. Pusi ilitum kesarsar Karbi aron kepathir kang do. Ako lake nonpu ta kroibomlang. Oh, laso ateng ke nonpu ta ilitum kroikre ta un-e lake, ahok, kroivek nangji. Kroivek nangji kalang. Isi kertang. Ahok. Lasi ilitum halaso ta chipu je, sar lamthe ta pu je, theklong ke arkan un seta chojeng ke arkan un-e. Aron abang ke arkan un-e. Arkan un-e lo. Bihek pu alam lo, thetan pu alam lo. Si. Lapen isi abang ke lai senem. Ahok lo. La lai senem alam aputhak ta angton pen pajirmi tha lapen kethan ahut nangli bisar alam pu abang ta thanpon nangji. Oh, oh. Lai senem angdeng abang ke lapuson lo. Ilitum akur le prekjam pusitame, chepangri chepangdon ke idonvet asopi chepangri pangdon dokok tahai. Ahok lo. The komane Timung asor pen Ingti asor ta saidu saikha do tahai. Ahok. Labang ke akur ke prekjam lo tema. Seta bisar alam alanglitum asomar ke ahokpet ke hala apo akorpi hai apo, akorpi apotsi latum abang ke asomar atum ke jirchiklikle. Jirchiklikle mandet. Mandetpo. Seta alanglitum jongsi kopine aning chedokdet amatsi karapjui. Ba hako pen ta ke karap lapuson ta do. Lasi en chedo dokok pulote labang ke lai senem pusi pulo. Karbi aron ateng ke la saidu saikha asopi asopo atum ke che-en chedo longle. Akur le prekjam pusitame. Akur le prekjam pusitame labang ke che-en chedo longlelo. Seta labangso saidu saikha jongsi ove kethom. Oh. Ove kethom jongsi parpik pulote labang ke che-en chedo sitame. Che-en chedo tame lo. Bisar kindar avelo. Oh. Sitame labangso ove kethom parpik angko jongsi lapu akleng ba asaidu akleng atum ta apiso aso dolang, hopu akibi ta apiso aso dolang pulote laso angbong ke chokchelo. Sitame la ho aso asu akai ho ansi chepachor, chepachor, cheparup longchotpo. Labangso asenem ta kangsai ke isivet lo. Hala kur senem asonsi ingsai ponpo. Jo lapuson lo. Ante la jong senem pu abang ke? Jong senem pu abang ke neli kachinidun phurkimo along Karbi akhei atum kachethan chimum ke jong senem pu lason lo. Mohet pen neli than bengbeng lo. Thanlo, pachini ponlo. Karbi akhei ke a-ong nihu kangthim do. Ahok. Anuttin ta Karbi kurpho ta nihu kangthim do. A-ong binong do. Ahok. Hako ke a-ong asopi lo pulote chepachorvek nangpo. Ahok lo la. Keme keheno ke aphi alam lo, arje langno dak pusitame chepachorvek nangpo. La honjeng ke kokdam po, ser honjeng rup honjeng ke kok pusitame. Ilitum hala dak ke patam do ke ser honjeng padak un-e nang, rup honjeng padak un-e nang. Oh, lapusonsi. Setame non pijo pijo pen labangso angthun, a-ong anihu, labangso kacharkan ta dojailo. Oh, kalang lo. Lasi kalang lo tema, non ke pirthe longle kangtang akai si mandetlo. Lasi non akai ahut abang ke kachetong long ta dolo, je a-ong anihu ke aning chedokdedet. Kalang. Amat kaprek aphansi enrong. Lapuson ta dolo. Lasi halabangso ke-en abang ke lake nihu charkan. Kalang. Charkan pusi pulo. Je ong asupi jongsi che-en-edet pute kaprek abangphu aphansi ong chekam dam ronglo. Laso apotsi nihu charkan ba jongsenem. Oh. La jongsenem aphansi nihu charkan ta kapu. Sitame labangso nihu charkan abangke lapu-an le kertang keso kali. Puvoiphit sitame e-ong nihu kangthim aphan aman pen chongdung nangkok. Je neli nangli sopi aphan ke ponpedetlo. Ba pachepangri chepangdondedetlo, anu kaprek aphansi pon ronglo. Jo lapuson aphuthak choningri damthu nangkok. Ahoklo. Ante Ingti akehai, mo pen nangli jong bengbenglo, senem pason phli do pu la, aphisi asenem abangke senem api alo. Oh. La senem api alo pu abang kopi asenemlo? Lata isi kethetan senem angbong ke lata esonlo. Athema ilitum akhei along kipupon ke lapu henlo, senem api alo puke ilitum hako akai pen ta do, non sitame do. Theklongjai lang. Theklongjai lang. Je konane ke pinso hijansi chepangri chepangdon dokok. Konane abangke so-arlo hijansi aning chedokpo, che-en chedo dokok. Ahok, lata theklongbom lang. Lason ta theklongbom lang. Ba vo atum sitame konane vopi abang ta kuser. Oh. Lapuson ta do. Lasi vopi abang ta kopine alo ason cheplang rong. Kalang. Laso apotsi Karbi akhei along ke senem api alo pusi kipudam. Ta labangso senem dokoklo pulotangte kur senem noi, lai senem noi, mate jong senem noi, matangte senem api alo noi. Lapusonsi do pulotangte ilitum abisar kidar abang ke kopusonlo? Lake lapulo, Rongphar sangho. Ilitum senem aputhak kangsai aron. Karbi akhei along hako ahut senem pulote kangsai abangke penang an ardi pathetan ajatsi ingsaiponlo. Je a-ot adur kechokche marat mareng ativi pusi irkok. Amatsi la jongsi senem jongsi kerolo ba kachetonglo amonitlo pulote hako akai pen ke Karbi akhei atum la senem kachetong apinso arlo atum aphan bisarpo. Lake kebisar abangke kakre atumsi bisarpo, lapen labangso abisar ke lapu henlo, je adung arai pinpo habe sarlar hangsi Karbi Langpi si ok kipruji. Halabangso ok kipru ahutsi je la kechokchenei kur senem atum aphan ke chir pen jorboppo, lang papondet. Jo lapuson ansi keklem. Lapuansi aron keso. Aron keso. Latum ke huni kanti lo. Hem kevang lo, monit monor kalilo. Kalilo. Pusi latum aphan lakhadetlo. Lakhadet pondetpo. Lasi la-an abisar kindar doponlo. Halaso akai ahut. Sitame halabangso akai pen jongsi ilitum non ove chuprek chu ahut abangke lapuan aron abangke paso ongchotlo pulotangte labangso kangsaiji asapso pang-ar muchot mate pasose muchot lapuson atovar dolang ma? Lata ilitum chethanthu nangkokpo, je Karbi akhei along ahoklo tema, akhei le kedo ta kali apot lapuson ke ningkan isi le chetongte sitame ajak keding ke konane, konana chetong kala. Chetong son lapu dokok titi. Lasi labangso kachetong, labangso kangsai abangke kelar nangji pu abangke senem kelar aron abangke Bonghom Ronghang Karbi Arecho. Labangso Bonghom Ronghang lapen Kareng Teronpi, alang lavang arecho pilo. Lasi laso akai ahut la Bonghom Ronghang lapen Kareng Teronpi latum asopo amatsi jir kedam along kur senem chetongloklo. Ke Karbi akhei ta halaso ahut manghupronglo. Kopulo ma? Ahok. Recho apok asopo le lapuson kemandet ma. Pu amatsi nilip nihang Karbi akhei do-an ke chidit briplo. Kalanglo. Kopusi kebisarpo ma recho asopo apok. Ke recho asopo aphan ke kebisari kosonlo ma. Kalang. Pusi kadokave ta chethanlo. Amatsi la Kareng Teronpi abangsi mathalo. Jo pangthang mathalo je lapu kalilo. Recho apok asopo amat ke apran amui ke kosonsi ke-enpo ma. Jongsi endet pulote recho angthun ta avedetpo, pludutpo. Laso pusi matha, matha, matha amatsi ajo abang jirlo apor ako Bonghom Ronghang aphansi la rechopi abangsi pulo, nang matha pakatha. Karbi akhei along ke nangphan nang recholo apot nanglam nangki ke nang arjuji. Arjuji. Athema non ke itum ahok abang ke kursenem si etang lok lo. Lok, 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 lok. Lasi laso kursenem aron kelarji kopuson ma. Lasi labangso aputhak nang Nilip Nihang aphan parjusi chingvai dun nai. Si labangso rechopi Kareng Teronpi kethan alam si Bonghom Ronghang abang ta jopangthang mathaponlo. Mathapon pen Nilip Nihang a-Karbi do-an aphan pangrumlo. Labangso alamthepi abang ke abong pen amarthu, abi pen aheru pu alamthepi si enlo. Pen Karbi akhei kachingrum cheng achongmai pilo. Conference pusi non along non ke pulo. Ki-irlo. Conference pulo, laso si ki-irlo. Lasi halabangso ahut ke Socheng pen Rengbonghom, Lingdok bangphli, Solangdo mara rat det dolo, Kiling Umchari pen Lore Sarpo, Dok Birikman pen Dera Nokbare pen Kai Tisso, Kong Timung, Phankri Basiko, Sebi Basiko, Acheng Voloso, Kramsa Artumpo, Keche Bangpharo pen Umaha Rapti pen Phusum, Langhunsum, Ser Khenkli, Klenkli, Ser Klengklon, Klengklon, Vopi Pangdon, Dombalok pen Habepi along, Habepi Chongkhili pen Cherok, Bongkehang, Jorpangti, Bikathong pen Umaha Rong, Umlarong Ronghang pen Veut, Nokbe Kilu, Vehar, Sotar Basiko, Rongpi Rongchecho pen Ikpi Ikpo, Vaipo Balong, Borchikong, Chelangming, Rongpharkong, Chinthong pen Hang Atir, Milik Arnam, Jorthepo, Miroso, Pi Voham, Vopi Kharum, Dokbili, Lindok bangkethom. Amri pen ke Dujeng, Sarthe Kron-e, Sarthe Mek-et, Hampo Kumar, Hupo Kumar, Lata Borham, Sarnoke, Sarnopak, Arlindo, lapen Nilip Lumbajong pen ke Borelum, Kangsokse, Bikha Kangburwa, Nopak Kedeng, Harthang Meji, lapen Nokbe bangkethom chetongdun. Thong, Jabera lapen Rongbong. Lahenlo, halaso. Ante labangso kangsai ke kopuson lo ante kepachun ke? Lasi labangso ahut ke mo pen neli thanlo, bisar alam, alamthepi abang ke abong pen amarthu, abi pen ahiru. Lasi halabangso ahut ke abisar kindar ke lapuson lo. Karbi akhei ta ke-ong-o kali adet apot, monit adular ke marat mareng aphan le padoi lonang. Pusi uche kakre atumsi la monit alar ke longhong vo aphansi kepadoi pon. Jo lapusonsi Karbi aphurkimo along neli kechinidun long, mate chethan chimumdun long, lapuson lo. La senem aputhak kaningje nangji dolang ma? Non amat neli ahin pen keningje nangji ke lapu-an kedo kalilo. Lasi ilitum akhei, mate Karbi akhei along non kedobom pen mo non aphi Karbi akhei ave kimi atum sitame labangso senem aphuthak abang ke kechini akenangsot do. Ahok lo, ahok. Athema jongsi chininelo pulote ilitum Karbi akhei atum ingjir chininelo, a-ik chininelo, donrap chininelo, a-ong anihu chininelo. A-ong anihu chininelo. Lasi ilitum apor ahut abang ke Karbi akhei abang ta non puta dokoklo, lasi kecheron ba kabisar thekthe si aphili keche-en ke ehem keplang apot, e-ong achedo ke ehem keplang apot, pu-an ta ilitum chethan nangkoklo. Ahok. Labang ke ahok alam lo. Ahok alam lo. Labang ke ilitum labangso keche-en kechedo nangji aron kechini apotsi. Ahok lo, ahok lo. Ke bisar sitame thekthedetlo. Oh, lo. Ta, kalang lo, bisar aron ta chininedetlo. Chininedetlo. Amatsi laso alam abisar abang asap-o kepangsamji aphansi laso abangsi pudamro. Mepiklo, apor si honghedet apotsi ilitum pini kachingki kachethan ke lapu-an ling tonlonang. Nangliphan ta apor nangpajumjelo, dia ke hai, ilitum ta thurlonang. Kardom. Kardom, Rongpharsang.